Tabagone, claim taka nikua. God can set you free. Amen. Jesus Christ can set you free. John 8:36. If the Son sets you free, and you'll be free indeed. Sa sarava na otioti ni meke, nona sa sereki na gone yalewa ya. Kemuni na turaga kei na marama, kevaka o vakila tiko na valeniveivesu o curu tiko kina ka vesuki tiko kina na nomu bula, o Jisu e kaya vei keda ena siga edaidai, na Joni wase 8 tikina e 36, kevaka ena sereki kemudou na Luvena, dou na sereki vakaidina. Wekaqu, ena bogi edaidai, ko na lade, o na rika, ko na kaila, ko na kaya aleluya, emeni. Baleta ni sa sereki iko mai na ivesu na nomu Turaga o Jisu Karisito. O koya duadua ga rawa ni sereki keda mai na ivesu kece ga. Haleluya! Vakasausau vua na Kalou, vakasausau, vakasausau. Vakasausau, vakasausau, vakasausau. Vakasausau, vakasausau. Vakasausau vua na Kalou ena bogi edaidai. Io, Jisu taudua ga e rawata. Jisu taudua ga na wekaqu. Io. Haleluya. Jisu taudua ga. Jisu taudua ga. Tabagone, Jisu taudua ga e rawata. Na kaukauwa ni vesu, ni waigaga ni veivakamatenitaki. Na garogaro ca ni veiyacovi. E sa dredre sara meda biuta, e sega ni rawata na tamata. Jisu ga, Jisu ga, Jisu ga. Sureti iko tabagone na tabacakacaka o Davutukia. Tabagone mai Nalebaleba. Tabagone. Bemana. Tuvu. Au na sureti kemuni na bogi nikua. Nomuni bogi na bogi nikua. Sega ni dua. Yes. Yes. No one is better than Jesus. No one is like Jesus. Sega ni dua e tautauvata kei Jisu. Sega ni dua. Sega ni dua. Sega ni dua. Biliraki iko na nomudou vanua, nomudou koro.